Muito, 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 muito boa noite, muito boa tarde, tudo cabo-verdiano. Dja-m ben ku kel konpromisu na Voz di Povu, tudu dia N ten ki faze pelu menus un live pa povu di Kabu Verdi, pa kabuverdianus. Tudu algen nhos ba ta entra, nhos ba ta konpartilha, purki Francisco é ka pulítiku du anu. Francisco é ka pulítiku du anu. N ta torna ripiti isu mil bes, Francisco é ka pulítiku du anu. Es kre faze Francisco pulítiku du anu. Francisco é ka pulítiku du anu. Nhos ba ta konpartilha, nhos ba ta konpartilha, djenti, nhos ba ta konpartilha, purki u ke sa ta tenta faze é minimiza Francisco. Francisco é ka pulítiku du anu. Djenti, nhos ba ta entra, nhos ba ta entra, ba ta konpartilha, nhos, nhos tag nomi di algen, purki i live, live ki N ta faze é live pa pa Konpartilha djentis, konpartilha, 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 konpartilha live, konpartilha live. Nhos ba ta entra, nhos ba ta entra djentis. Tudu dia N ten un konpromisu ku povu di Kabu Verdi. Nhos ba ta entra djenti, nhos ba ta entra, nhos ba ta konpartilha, ba ta konpartilha live, nhos ba ta konpartilha, purki Francisco é ka pulítiku du anu. Djentis, Francisco é ka pulítiku du anu. N ta torna ripiti kon todas as letras. Francisco é ka pulítiku du anu. Nhos konpartilha, ala sta, ala sta reduzi live. Ala sta di reduzi view. Dja es fadiga. Gentis, Francisco é ka pulítiku du anu. Ka nhos fadiga ku view. Es sa so ta mexi na view, es sa so ta reduzi view. Ka nhos preokupa kela. Nhos pol na zeru, pamodi nu kre oia live na zeru banda algen. Ok, gentis? Francisco é ka pulítiku du anu. Gentis, nhos konpartilha, nhos tag nomi di algen, N ta torna ripiti, Francisco é ka pulítiku du anu. Francisco é ka pulítiku du anu. Nhos ba ta konpartilha, gentis, pamodi mi N sa so ta konpartilha. Gentis, nhos konpartilha. Pa tudu kabuverdianu konpartilha pamodi Francisco é ka pulítiku du anu. Es klasifika Francisco komu pulítiku du anu. Tudu algen sa ta fla Francisco é pulítiku du anu. Nau! Gentis, kel-li é surpreza propi. Gentis, nhos konpartilha, nhos konpartilha, gentis, live é pa konpartilha. Nhos konpartilha, konpartilha live, gente, nhos konpartilha live, nhos konpartilha live. Xa mi N kumesa live li sini pa mi papia ku nhos purke ki N ta difende ki Francisco é ka pulítiku du anu. Francisco é pulítiku du séklu. 21. Francisco é um político que surge num encruzilhada na onde que Cabo Verde está na fundo de poço pela primeira vez na história de Cabo Verde. Gente, nhos compartilha, nhos compartilha. Nhos konpartilha, nhos konpartilha, nhos konpartilha, djen djen, nhos konpartilha o máximo possível. Francisco Carvalho é o político do século. Francisco Carvalho é um líder ki nase na Cabo Verde, um novo Cabral. Francisco ka pode konparadu ku ninhun pulítiku dentu di Kabu Verdi. Francisco ka ba parlamentu nunka. Francisco ka ser diputadu nunka. Francisco ka ser visi-prizidenti di partidu nunka. Francisco nunka serba porta-vós di partidu. Francisco kumesa na meiu di povu, e sai di meiu di povu. Francisco parse na 4 anu. Francisco ka ten stória di 1900 i tal, di 2000 i tal, di na na Zé Maria Neves. Francisco é ka Zé Maria Neves, é ka Ulisses, é ka ningen ki faze Francisco. Francisco é primeiro político ki sa ta surge na 50 anu di dimokrasia ki povu poi-l na altura. Francisco ka ten storial di korupson. Francisco ka panha boba di pulítikus velhus di Kabu Verdi pa faze kon ki Francisco ser koruptu. Francisco ka pasa pa parlamentu. Francisco ka ten stúsia di pulítikus di Kabu Verdi. Francisco é un líder. Francisco é ka o melhor pulítiku di Kabu Verdi. Francisco é para alén di pulítiku. Nton, kuzê ki N krê fla militantis di paicv, nhos ka sabe kenha ki nhos tene na mon. Kabuverdianu ka sabe kenha ki nhos tene na mon. Francisco Carvalho é un piskador, é un karpinteru, é un pedreru, é un letisista, é un pexeru, ô é un pexera, é un rabidanti, é un kondutor di taksi, é un kondutor di asi, é un mininu ki ta sta bandonadu na rua, ki ta pasa fómi. Francisco Carvalho é un bedju. Francisco Carvalho é tudu spiritu di kabuverdianu ki surji na plenu sékulu 21. Francisco é un pulítiku ki surji na sékulu 21 na 4 anu. Francisco é ka Janira, Francisco é ka Rui Semedo, Francisco é ka Luís Pires, Francisco é ka Filu, Francisco é ka Ulisses, Francisco é ka Nuias, Francisco é ka Elísio, Francisco é ka, é ka Zé Maria Neves. Francisco é um político que surge na 4 anu, na meio de grandes macacões de ki é disgrasia país. Francisco ka ten storial na parlamento, é ka ten storial na governo, é ka ten storial na korupsão. Francisco ten diferensa di ki tudu políticos di Cabo Verde. Francisco é um líder. Bu ten ki, nu ten ki odja Francisco na kel 4 anu é dentro di Covid-19 ki Francisco surge. Francisco toma praia dentu di Covid 19. Na gera di Rúsia i di Ukrânia. Na krizi internasional. Nhos ka ten noson kuzê ki N sta papia ku nhos. Kel-li é un vizon muitu mais profundu ki kabuverdianu ka sabe. Francisco trabadja dos anu na Kâmara. Pamodi kel dos anu, 2020, 2021, 2022 ka trabadjadu pamodi ka ten kondisons di trabadju pur kauza di covid txiga Kabu Verdi ouvi un nhos obi muitu inpurtanti ouvi na undi ki fitxadu tudu kau ka ten avion ka ten barku ka ten saída ka ten skola ka ten banku ka ten trabadju ka ten nada Francisco txiga Kabu Verdi na krizi ki é un krizi internasional, un pandemia. Francisco ka ten storial na parlamentu di José Maria Neves. Francisco é diferenti di ki tudu pulítiku di Kabu Verdi. Pur isu ki N sa ta fla nhos, Francisco ka ten infeson di bandidus i di kuruptus. Francisco ka foi trenadu pa kuruptus i mentirozu i homens di promesas. Francisco surgi na meiu, sima e fla, e futi-futi, futi-futi. Na undi ki algen ta futi-futi é djuntu ku povu. Pur isu ki N ta fla tudu militantis di PAICV, nunka nhos inkontra un lider ki ta sta djuntu ku bo. Nunka nu konxe un pulítiku ki ta anda pé na txon. Nunka nu konxe un pulítiku ki ka ten bon karu. Nunka nu atxa un pulítiku ki ta mora na kaza di se mai ku se pai. Nunka nu atxa un pulítiku ki ta sta dentu pilorinhu, ki ta sta dentu di igreja, ki ta sta na rua. Djuntu ku labador di karu. Djuntu ku rabidanti. Nunka nu tivi un prizidenti ki ta papia lingua di povu. Nu tivi, nu tivi pulítikus, sin, manipuladoris. Kel-li, Francisco ka poi Kabu Verdi na mizéria. Francisco nunka uzufrui di dinheru di Stadu di Kabu Verdi. Francisco é úniku prizidenti na stória di Kabu Verdi ki un guvernu da riba del pa mata. É tristi y lamentável. Francisco é un algen spesial. Só koruptus y bandidus ki ka gosta di Francisco. Só maldozus y algen ki ka ta ama Kabu Verdi ki ka gosta di Francisco. Francisco invadi kurason di tudu emigranti, di tudu diáspora. Algen ki nunka odja Francisco na se vida, odja só na Facebook ô na tilivizon. Na períodu di 2 anu, pamodi duranti Covid, kel 20 e 21, 22 é Covid 19. Eu oia Francisco pa 2 anu, ki é 23 e 24, nu sta na 24. Na un anu i tal, pamodi txeu algen ben oia Francisco, más inda nes kanpanha li, algen fika ta adora Francisco. Algen bedju ta fla si, Ómi li ten postura. Francisco é ka levianu. Francisco é ka puteru. Francisco é ka gateru. Francisco é ka mokeru. Francisco ta diferensia di ki tudu governantis di Kabu Verdi. Nunka ka nu poi Francisco djuntu ku kes bedjus ki nu tene. Si Kabu Verdi sta ku 200 i tal por sentu di dívida, é por kauza é ka Francisco. Si Kabu Verdi ka tene avion, é ka Francisco. Si Kabu Verdi TSV sta na txon, é ka Francisco. Si Kabu Verdi sa mininus di rua, é ka Francisco. Si Kabu Verdi sa produzi prostituta, é ka Francisco. Si Kabu Verdi sa produzi droga, kuantidadi algen ta uza droga, álcool, un violensia, é ka Francisco. Pamodi Francisco ka ta briga. Francisco ta difende povu. Francisco ka ta koba. Francisco é un algen spesial. Pur isu ki N ta fla tudu militantis di paicv, nos ki é ka militanti nu ta adora Francisco, agora nhos ki é militanti di paicv, anho nhos tene un diamanti na mon, nhos tene un oru na mon, nhos tene pitróliu na mon, nhos tene salvador di pátria di Kabu Verdi. Francisco surji na futi-futi, sen dinheru di Stadu, sen guvernu pa suporta-l, guvernu ta leba-l tribunal. Francisco, kuza, sufrimentu ki Francisco pasa, nunka nun pulítiku pasa-l. Zé Maria Neves ka pasa-l, Janira ka pasa-l, Nuias ka pasa-l, Ulisses ka pasa-l, nunhun prizidenti, Carlos Veiga ka pasa-l, Pedro Pires ka pasa-l, ka ten un pulítiku na Kabu Verdi ki pasa dentru di Covid 19 kuzê ki Francisco pasa. Pur isu ki N ta fla tudu imigrantis, tudu kabuverdianu, Francisco manhan ta sta na live na Voz di Povu 3 óra di tardi. 7 óra di Kabu Verdi, 8 óra di Purtugal i Spanha, 9 óra di Fransa, di Olanda, di Suísa, di Suésia, di Luxenburgu, di Itália, pa tudu nhos nu ben resebe es ómi spesial. Francisco é ka pulítiku. Ka nu mistura Francisco ku pulítikus. Ka nu mustura Francisco ku kuruptus, ku mentirozu, ku prometidoris, ku ómens ki ka ten palavras, ómens gaterus, ómens drogadus, ómens puterus, ómens disgrasiadu. Francisco ka, ka, Francisco é kalaias. di kes pulítiku la. Pur isu ki Francisco é povu. Si nhos repara, nhos ka ta odja Francisco ta mistura ku kes pulítikus koruptus ki ten nomi. Nhos sabe kel-li? Francisco ben Merka, fika na kaza di algen, ba kume na kaza di tudu algen. Francisco anda pe na txon. Francisco dadu buleia na Merka, buleia. Francisco ta anda na rua, normal. Nu meste un pulítiku ki ta konprende-nu. Nu meste un líder ki ta diresiona-nu. Francisco, es fla Francisco ka ten kapasidadi. Abo ki ten kapasidadi é ken ki kaba-nu ku avion? ki kaba-nu ku barku, ki kaba-nu ku enpregu, ku, ku, ku enprezas, ki endivida país, ki tra saúdi, ki da-nu mizéria, ki traze prostituison, ki traze droga, ki traze álkua, ki poi país na un situason Kabu Verdi sima sta di kela nunka nu odja. Un parlamentu, Francisco é un pulítiku, é un líder ki ka ta papia di pasadu. Francisco ta papia futuru. Nu meste un lider ki ta odja futuru. Nu ka meste diputadus ki ta sta dentu parlamentu ta diskuti 90 ku 20 ku 2020. Pur isu ki N ta fla nhos, Francisco traze kel movimentu li ki é un movimentu síviku. Francisco penetra na kurason di kada nos ki ta faze live, ki ta faze post, ki sa ta difende povu. Pamodi nos nu sa difende povu. Ami N ka pulítiku. É ka só mi nau, anos é un monti. Francisco, bu ka pode konpara-l ku ninhun prizidenti di Kanbra di Kabu Verdi. Nhos diskulpa-m. Francisco, bu ka pode konpara-l ku ninhun diputadu dentru di parlamentu. Nhos diskulpa-m. Verdadi ten ki papiadu. Francisco é un ómi abensuadu. Francisco é un ómi atensiozu. Francisco é ka un ómi di bazofaria. É ka un ómi di luxaria. Francisco ta munta otokaru, Francisco ta munta táxi, Francisco ta dadu buleia, kel-la é na Kabu Verdi, na praia. Francisco ka ten móta, Francisco ka ten karu, Francisco ka ten bisikleta, el ka ten karta di konduson. Gentis, nhos odja algun pulítiku na Kabu Verdi surji ku es karaterístika? Pulítikus tene medu di Francisco pamodi se umildadi. Umildadi di Francisco é un sabedoria. Kel empatia ki Francisco ten pa ser umanu, pulítikus ka ten el. Políticos é manipuladores. Ulisses Correia Silva tem medo de Francisco moda Xuxu tem medo de Cruz. Francisco é o único político na Cabo Verde que dá MPD na txon. Pamodi Francisco é o único presidente que luta com o governo. Francisco é úniku prizidenti ki rinkadu un ministru di dos pasta ku guvernu interu ku mudjer di enbaixador pa ben kaba pa ben toma praia kustu ki kustar. Francisco é úniku prizidenti ki poi un guvernu gasta milharis i milharis di kontu pa pode kunpra votu. Maior forsa di Francisco sta na povu. Algen ki ta difende Francisco é algen ki ta difende Cabral. Pamodi Cabral é un ideologia, Cabral é vida, Cabral é futuru, Cabral é spiritu. Francisco é kel pesoa. Pulítikus di Kabu Verdi ta mora na sonbra di partidus. Ka ten un pulítiku na Kabu Verdi ki faze nomi sen partidu. É so Francisco ki faze. Francisco ka faze se nomi, é povu ki faze Francisco. Pur isu ki N ta fla tudu kabuverdianu, tudu militantis di PAICV, si bu ta ama bu fidju, bu ta ama Francisco. Si bu ta ama bu mai, bu ta ama Francisco. Pamodi Francisco, en plenu séklu 21, faze kaza banhu di koitadu. Algen ki nunka xintaba na pia na se vida. Mudjer bedja, otu na karinhu di roda. E faze pasajen, fasilidadi. Ki pulítiku ki sa ta ba pensa na un mudjer di idadi na karinhu di roda? Ki pulítiku ki sa ta ba pensa ma é ka sô kaza di banhu, é spedju na paredi, é ka sô faze kaza banhu nau, é spedju, é tudu kuza na kaza banhu ka ku forsa. Kaba ku água, pamodi abo sen sen águ ka ta ten kaza banhu. Francisco poi tetu na kaza di koitadu. Francisco ka kria se nomi no. Francisco é responsável. Ka ten ningen ki ta fla eu é Francisco na paródia. Ka ten ningen ki ta fla eu é Francisco ta kore tras di kadera di mudjer ou saia di mudjer. Francisco é um homem do sékulu 21 di Kabu Verdi. Kabral é di sékulu 20, Francisco é di sékulu 21. Pulítiku pa nase, ô ómen pa nase na vida pulítika, ô un líder, Francisco ta ta dexa legacy. Sinplisidadi di Francisco. Ninhun ómi ka ta xinti siumus di se mudjer pértu di Francisco. Fla un mudjer txiga pértu Zé Maria Neves, bu ta oja si ómi ka ta fadiga. Fla un mudjer txiga pértu di kes pulítiku, kes governantis la, nhos ta oja si pértu di Ulisses ô pértu di un kalker kes pulítiku ki nu ta odja. Ka ten nun ómi ki ta odja un mudjer di sel pértu di kes pulítikus ki nu ten déntu di Kabu Verdi la pa ka fadiga. Pamodi kes ómi ka ten lialdadi, es ka ten fidelidadi, es ka ten onestidadi. Es ta uza ses puder pa es deta ku mudjer. Francisco é ka nhos koléga. Sta grupus ki sa ta kriadu di bandidu propi, grupus di bandidu, di taradus, di drogadus, di gaterus, di ladron, di ke distrui país. pa pode ilimina Francisco dentro di próprio partido. É triste. Francisco ka sa ta sufri só ku governo. Dentro di PAICV tem grupinhos ki kre destrui Francisco. Mas ka sabe ki Francisco é ka só dentro di PAICV. Raiz di Francisco sta na diáspora e na tudo povo di Cabo Verde. Francisco é respeito di un kabuverdianu, é onra di un kabuverdianu. Ka ten un omi ki se mudjer ta sta djuntu ku Francisco pa el pensa ma Francisco ta deta ku se mudjer. Kel-li ki kel-li ki é omi. Nunka Francisco fuma, nunka Francisco droga, nunka Francisco sta moku, dodu na rua, ku disparati, ku pikena ta da pa li, ta da pa la, na noitada, na paródia. Francisco é dibaxu di se mai ku se pai. Un ómi ku un virtude, un prufesor, un ómi ki ta iduka kriansas e nova gerason porque Cabral fla sin, as crianças são as flores da revolução, a razão da nossa luta. Francisco ben di la di dentu Vila Nova, ma e fika dentu Vila Nova. Zé Maria Neves sai di Somada, na undi ki e ba mora? El responde-m, tudu pulítiku. Carlos Veiga na undi ki ba mora? Tudu pulítiku. Ulisses na undi ki ba mora? Tudu pulítiku. Francisco é úniku pulítiku na Kabu Verdi ki mora djuntu ku se mai ku se pai, purki Francisco ta onra se mai ku se pai. Nen bo ki sa ta odja live, nen nos, nu ka nu ka sabi onra nos mai ku nos pai. Ten algen li na Merka ki ta poi se mai dentu di kaza ta kobra se mai pa sta dentu se kaza. Ta ta kobra se mai kumida. Francisco é un algen spesial. Francisco ta ser recebido na casa de tudo imigrante. É na Luxemburgo, é na Luxemburgo, não, é na França, é na Portugal, é na Holanda, é na América. Francisco ta kume na casa de alguém. Francisco, ka nporta si bo é di Fogo, abo é di Brava, abo é di Maio, abo é di São Nicolau, abo é di Santo Antão, abo é di São Vicente, abo é di undi ki for, Boa Vista, Sal ô São Nicolau. Francisco é nos irmon. Kel-li ki pulítikus ka ten. Pulítikus di Kabu Verdi, es é pulítiku. Francisco é un ser umanu. Pur isu ki N ta fla nhos, Francisco é ómi du séklu, é ka ómi du anu. Pulítiku pa surji na Kabu Verdi, ma Francisco ka izisti i ka sa ta parse. Pamodi tudu pulítiku ta sai di dentu di un partidu. Es ta tene un partidu komu guarda-xuva. Sen partidu es é ka ningen. Francisco sen partidu el é algen. Francisco dentu di igreja tudu mundu ta adora Francisco. Padri na altar algen ku atenson na Francisco. Francisco na missa algen na porta ta spera-l pa sai pa pode problema. Francisco ta fla si, no. I, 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 Francisco ta sai di padre ta sai di missa, ta ba kume. Francisco ta sai di missa, ta sa ta atende povo. Francisco é un algen spesial. Francisco ta empodera tudu prezidentis di kanbra novu. Tudu kes jovens pulítiku ki surji nes autarkia li, tudu foi inspiradu pa Francisco. Pamodi es odja algu na Francisco. Francisco ka ta diskrimina-u. Ka inporta si bo é prizidenti di Kanbra di Mai, Francisco ka ta odja-u komu un pulítiku, nau. Francisco ta odja-u komu un líder, pamodi el ta rispeta-u, el ta inpudera-u. Francisco é sol di koitadu, é oksijéniu di speransa, di sonhu di kes pesoas ki nunka ligadu. Francisco é úniku ómi ki ta pode traze-nu imigranti pa Kabu Verdi. Francisco é traze-nu pa Kabu Verdi nes autarkia. Se nu ta vota. Anos nu ka ta vota, ma kuzê ki Francisco faze? E poi tudu kabuverdianu rostu dentu di Praia, kapital. Algen di Mai ta briga pa Francisco na Praia. Algen di Fogo ta briga pa Francisco na Praia. Algen di São Vicente ta briga pa Francisco na Praia. Pamodi Praia ten ki tomadu kus, kus, Praia sa ta ben sufreba un asaltu gravizísimu. Francisco salva Cabo Verde di un maior tururistas ki sa ta tomaba praia. Francisco salva nova gerason. Francisco é o único presidente ki konfronta governo rosto ku rosto, si kre governo fitxa-l se kofre pa ka da, governo ka da. Governo konjela dinheru, governo konjela apoiu, governo ka aprova txeu projetus di Francisco, ma Francisco simé ka reia. Francisco kore ku bandidu i koruptu di dentu di kanbra di Praia. Kuzê ki Francisco faze, nen bu mai ku bu pai ka ta faze. Pamodi Francisco trabadja pa nova gerason, pa kel mininu inda ki sta na kodjon di se pai. Francisco é un omi spesial. Francisco ta viaja na kel aeroportu ki es sta, tudu algen, Francisco ka ten guarda-kosta. Tudu mundu, tudu mininu, bebê, kriansa, adultu, adulesenti, jóven, bedjus, tudu ta xinta djuntu ku el duranti viaja, ta konversa, el ta da un kubertura pa tudu kabuverdianu. Na un kalker aeroportu ki e para, la e sa ta obi povu. Francisco é ka arroganti. Políticos di Cabo Verde, maioria é arroganti, são pobres de espírito. Nhos odja, Francisco é único político ki ta respeta voz di povo. É único político ki ben voz di povo. N sa fla na voz di povo, n ka sa fla si vi diáspora não. N sa fla voz di povo. Na kampanha, tudu pulítiku di ataki bua pa li, faze disparati, fai kel-li, kada un di se manera. Má Francisco tra se ténpu pa el ben da-nu atenson na vós di povu, nos ki sta na diáspura. Francisco é un ómi di respetu. Francisco é un ómi di létra grandi. Francisco é konfiansa di família. Francisco é un izénplu di maridu, di pai. Francisco, nu ta agradise-u pa es novu vizon ki N ta kridita ki bu inplimenta na kurason di kada un kabuverdianu. Purki txeu koitadu gosi ta obidu. Txeu algen gosi ta obidu pur kauza Francisco traze algen ki fla nunka mas e ka ta vota na se vida. Algen ki fla el ka ker sabe di politika, el ka ker sabe di Kabu Verdi, ami N ka ta Kabu Verdi nunka mas. Francisco traze e e rususita spiritu di kabuverdianu. Francisco rususita spiritu di militantis di PAICV. Dentru di PAICV, gosi li, bu ta atxa maioria di kes algen ki ka ten vos na PAICV. Ka ten vos ker dizer, kes é so militanti. Tudu é Francisco. Agora, ten un koiza ki é inpurtanti, purkê ki tudu nos nu ta adora Francisco? Pamodi senpri nu ser abandonadu pa pulítikus di Kabu Verdi. Pulítikus di Kabu Verdi nunka para pa-s kada un no sen ses interesi própiu. Purki óra ki e da-u un longisa, e ta toma-u porku. É sin ki pulítikus di Kabu Verdi. Pur isu ki kanpanha di Ulisses Correia Silva, e fla ki e ta trazeba 11 avion, TACV, barku, 45 mil postu di trabadju. Pulítikus di Kabu Verdi ta faze kanpanha na promesa. I e ten un monti bandidu a volta des pa ta suporta mintiras. Francisco, ki ta suporta Francisco é povu. Kes líderes di PAICV, nhos ten ki ntende un kuza, Francisco é povu ki gosta del. Francisco traze konfiansa pa PAICV por kauza povu odja Francisco la. Sem Francisco kel tudu mundu li ka sta na PAICV nau. É ka Rui Semedo ki faze PAICV. É ka Nuia la Fogos ki foi pamodi es tudu es sta na parlamentu. Janira sta na parlamentu e Rui Semedo sta na parlamentu, Luís, Luís Pires sta na parlamentu e Filu sta na parlamentu, Nuia sta na parlamentu, tudu políticos di PAICV staba tudu na parlamentu. Cristina, kel otu Fontes, tudu político, Moeda, tudu sta na parlamentu. Na undi ki Francisco staba? La Vila Nova. Ningen ka konxeba el. Gosi li bu ta panha Francisco ku Zé Maria Neves bu ta pôs na un kumísiu, kada un na un na norti kel otu na sul, ningen ka sa obi Zé Maria Neves. Francisco tene tene un imajen ki MPD dja da medu di Francisco. Ma u ki é pior? Pior é ki kes líderes di PAICV ta odja Francisco komu un inimigu, kel é ka bon. Francisco ka ben dizuni PAICV. É li ki sta prublema, pamodi na Kabu Verdi, ora ki abo bu ta surji ku un empatia, ku un algu spesial, es tudu ta bai kontra bo. Purki Kabu Verdi ten un sistema muntadu. Es ta atxa ki Kabu Verdi debe ser sima es es kre. Cabral bai kontra sistema. Pamodi sistema purtuges ka sa ta daba nada pa Kabu Verdi. É ka agrikultura, é ka peska, é ka nada. Nhos ka sa ta odja kuzê ki pulítikus di Kabu Verdi faze. Nhos ka odja ki piskador entra na mizéria. Nhos ka odja ki agrikultor txeu dexa di ser agrikultor. Nhos ka odja. Nhos ka odja txeu lojas di kabuverdianu, enprezas di kabuverdianu fitxa porta. Nhos ka odja imigranti reduzi di ba Kabu Verdi. Gosi imigranti ta bai un graunzinhu. Nhos ka odja ki alfândega di Kabu Verdi é un, é un, é, alfândega di Kabu Verdi la é maior bandidus ki izisti é kel sistema di alfândega. Gentis, N ta garanti nhos ki saúdi di Kabu Verdi é un simitériu di Kabu Verdi. Pulítikus di Kabu Verdi, duranti 35 anu, es faze, Zé Maria Neves faze aeroportu sen avion. Nu tene portu sen barku, nu tene mar sen barku, séu sen avion, aeroportu sen avion. Ku mais di 1.5 milhon di imigranti ta vive fora di país. É admisível. Nunka nun pulítikus para kadia. 35 anu di dimokrasia na Kabu Verdi ki sa ta ben ten 35 anu nun pulítiku ka ba kadia na Kabu Verdi ki bai é úniku ki ka roba ki é Amadeu. Pur isu ki N ta fla nhos un koza muitu inpurtanti. Francisco traze un novu vizon na povu di Kabu Verdi. Francisco unifika kabuverdianu na morabeza, na kel sensason, kel amigismu, kel aprosimason, kel speransa. É so bandidus ki ka ta kre Francisco. É so ladron ki ka ta kre Francisco. É so koruptu ki ka ta kre Francisco. É so puteru ki ka ta kre Francisco. É so gateru ki ka ta kre Francisco. N sa fla-u pulítikus. Francisco é un ómi du sékulu 21. Adega da Francisco 4 ambulânsia na 4 anu. Pamodi ki adega nunka daba nunhun prizidenti 4 ambulânsia? Francisco da 500 kaza di banhu na Kabu Verdi, na praia, N ta fla na praia. Pulítika di Francisco é para todos. Francisco da 400 vaga pa studantis studa pa ba fora di país. Francisco da X bolsas pa studanti sta la na Açores. Fidju koitadu. Francisco forma más di 100 pulísias munisipais. Gósi es ten ses fidjus, ses mudjer, ses kaza, ses vensimentu, ki éra algen ki ta staba na mizéria. ki ka tinha oportunidadi. E é kre toma kes es kre é kre transforma kes polísias munisipais na real polísia mesmu munisipal. É ka so di bu sta di polísia nau. Tudu di bota, di kalsa, di uniformi i tudu ku se vensimentu korenti na kama. Francisco tra taxa di rabidantis, tra taxa di taxista, reduzi taxa, tra taxa di kondutoris di iasi. Francisco, kel é un prizidenti di kanbra, sen apoiu di guvernu, Se, pamo PAICV ka ten dinheru di da Francisco. Francisco goberna Praia sen PAICV. Po PICV, PICV ka ten nada di da Francisco, po PICV di oposison i PICV ka ten dinheru. Eu sabe kel-li, tudu algen sabe ka sin. PICV ka di, ka di bilionáriu, ka di Trump, ka di ninhun kau. PICV ka ten dinheru di, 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 di finansia projetu di Francisco. Un sinhor di Txada Santantoni finansia projetu di Miradoru na Txada Santantoni, na ponta di Txada, di ku Txan di Areia. E fla sin, Nha dinheru ka ten dinha kumedu, ma na bo go N ta pusta. Na bo go N ta da. Francisco tive finansiamentu di privadus. Holanda da Francisco, Spanha da Francisco, Portugal da Francisco, Itália da Francisco, Brasil da Francisco, Merka da Francisco, Brockton da Francisco, Pataquete da Francisco, Boston da Francisco, tudo kes homens di país desenvolvido, ora ki Francisco txiga na es, Francisco ta leba imagem, e ta leba vídeo, e ta prova. I Francisco, ora ki ta enkontra ku algen, Francisco ta papia inglês lindamenti. É ka Ulisses ki ta tuntunhi, ta ba lê, ta ba trapadja, nau. Francisco é un ómi kultu. Pulítiku di kel-la ki nu meste na Kabu Verdi. Má sô ki Francisco é ka pulítiku, Francisco é un líder. Ami N ta odja Francisco komu un revolusionáriu purki e sa ta labanta povu di Kabu Verdi spiritu. E sa salva kel ki staba mortu na txon. Ten algen ki dizusperaba. I pur isu ki N ta fla militantis di PAICV, Xigada di Francisco das ki pensa. Ele não obi, ó, Luís de Pina. Francisco ka txiga. Francisco staba la. Abo Francisco é kel omemu algen antis de serba presidenti. E ka muda konportamentu nau. Francisco ka ba mora na prédiu. Francisco ka mora na prainha. Francisco arranja Mercedes, mo presidenti di di Calheta São Miguel. Nhos imagina un situason. Presidenti di Calheta São Miguel ten uma BMW ku carro di ka se kantu mil kontu. Francisco ta anda pé na txon. Kili, kili, kili político, kili ma Francisco ta mata algen. Ami si mi Francisco, N ta manda ranja un buru, N ta kumesa ta munta buru, N ta anda na praia ku buru. Si mi Francisco é si ki N ta fazeba. Pamodi buru ta fika-l más faxi di munta di ki karu pa el ba konduzi. Pamodi Francisco Se gol é ka konduson. Gol di Francisco é konduzi povu di Kabu Verdi, menti i kurason di povu di Kabu Verdi. Nhos tê tudu pulítiku ku roloju, karu, ben bistidu, sapatu, ropa, so di fatu, bazofu na bon karu, ta da pa li, ta da pa lotu. Francisco dentu di obra. Ku txapéu djuntu ku algen ki ta panha karu di lixu, ki ta panha lixu, djuntu ku Rabidanti. Pexera djuntu ku Francisco. Rabidanti ta nbrasa Francisco ta txora. Idozu ta nbrasa Francisco ta txora. Kuzê ki kel-li ta fla nhos? Ami oji N ka sa ta ben papia na kel di intilijénsia nau, N sa ta fala na u ki sta konstatadu. Konstatadu ker dizer u ki sta klaru, ki dja provadu, ki é faktus, ki é rial. So pulítikus ki ka gosta di Francisco. Nhos ripara, nhos ta odja. Pulítikus di Kabu Verdi Es ta oia Francisco, es ten medu di Francisco moda Xuxu ten medu di Cruz. Ma Francisco é um presidente di Câmara di Praia. É ka, Francisco é ka mais grande di ki kela não. E Francisco é di povo. É coisas, é coisas tão, é na simplicidade que sta poder. Ten pulítikus di Kabu Verdi são pulítikus segus, orgulhozu, igosêntriku. Pulítikus ki ta pensa sô na ses kabésa. Pulítikus di Kabu Verdi, na undi e bai, un karker, di la di riba pa baxu, ti veriador, un karker un des, es ta pensa si, mi N tene tilifoni iPhone, N tene iPad, N tene bon relójiu, N tene bon sapatu, N tene bon karu, N tene bon kaza, N tene bon kel-li, N tene bon kel otu. Tudu mudjer na es, es ta djobe-l modi ki kel mudjer é un mákina di séksu. Funsionárius di Kanbra Munisipal mudjeris, tudu ta nbrasa Francisco. Ma Francisco nunka ka ta pensa na pa N papia na língua di povu. Gentis, pa N papia na língua di povu, pa N fla nhos un kuza na língua di povu. Pa N papia ku nhos na língua di povu. Gentis, nhos da un dedu pa altura, N fla un palavra di ma. Gentis, N ka sabe, ami N sa ta fla-l pamodi si bu ka ta pode sta li na es live, sai. Si bu ka ta pode sta li nes live sai pa N papia na lingua di povu un koiza ton sinplis ki nhos ta ri pa nhos more. Francisco mudjer ta ngosta nel nen teza e ka ta teza. Nhos sabe keli? Pamodi priokupason di Francisco é ses fidju di kel mudjer, maridu di kel mudjer. Por enkuantu ki pulitikus di Kabu Verdi so txiga pertu di mudjer é un prublema. Pulítikus puteru, pulítikus sen étika i mural, pulítiku ki na parlamentu ta txomadu di puterus, pulítikus di raparigas, prizidenti di kanbra ku rapariga ku fidju fora, vereador ku diputadu ku fidju fora, bandidus i puterus i ta deta ku minininhas. Francisco ta entra kambra, tudu mudjer ta xinti avontadi ku el pamodi el ten respetu pa mudjer. Un pulítiku ki ka ta rispeta mudjer, el ka merese konfiansa di bo. Ainda ki nos kriolu tudu é taradu. Nton Francisco é un algen spesial. Edson Keaton, N pidi pirmison pa N papia. Djentis fla-m pa N papia, N papia. Agora, kenha ki ka kre sta na nha live pa sai. Abo li bu ka ta paga. Li, prinsipalmenti txeu algen ta ben nhas live ta ben spreta. Bu ka ta da kontributu na nha live. Edson Keaton, manda un kontributu pa es kanal li fika midjor. Sima txeu algen sa ta da kontributu. Txeu algen sa ta da kontributu. Nhos sabe kel-li? Bo ki ka da. Kes algen ki ka ta da kontributu é es ki é más trividu na live. Kes algen ki ka ta manda un dóla pa es prugrama, pa suporta es prugrama, es ki é más disgrasiadu nes prugrama. N ka sa fala di bo no Edson Clayton. Kes pesoas ki ta ajuda, pamodi maioria fla-m, Alex, N sa ajuda-u ma u ka meste ben fla na live pamodi N ajuda-u. Pamodi txeu algen kre fika anónimu. Nton, kuzê ki ta kontese? Óra ki algen ta ajuda es pájina, Bu sa ta ajuda voz di povu. I óra ku ta ajuda voz di povu, bu ten más konekson ku realidadi di Kabu Verdi. É pur isu ki Francisco Carvalho manhan ta sta na live. Nhos sabe kel-li? N faze kanpanha pa Francisco Carvalho. Francisco, N ka pidi-l un sentavu. Ten algen fla ma bo é buru, abo é stúpidu. Abo tudu kel inerjia, ténpu, bu tilifóni, bu tudu kuzas, bus audiénsia, ku tudu mundu frontadu na bu pájina, pa bu ka ganha un sentavu di Francisco. Mi ku Francisco nu ta odja igual. Bu sabe pamodi? Cabral ka ba mato pa ba ganha dinheru. Francisco Carvalho manhan é 3 hora di tardi di Merka, 7 hora di Cabo Verde, 8 hora di Portugal e Spanha, 9 hora di França, di Holanda, di Suíça, di Suécia, di Luxemburgo, di Bélgica, di Itália, pa nhos sta preparadu pa nen Francisco sa ta ben live pa ben agradecendo. Francisco ta rispeta-nu. Francisco ka ba live ô ba tilivizon pa ba mostra pamodi el kre ser kandidatu di PAICV. Francisco ka ba mostra pamodi el kre ser prizidenti di PAICV. Francisco ka ba mostra ganánsia ô oportunismu pamodi el kre ser kel-li, el kre ser kel-la. El sa ta ben live pa el ben agradise-nu konsiderason ki el ten pa nos. Francisco é um novo Cabral. Francisco ta dixi na es kanal, é ka ba tilivizon, é ben es kanal. Kel kanal li, abo bu ta sta riba kama, si algen detadu riba di kama, ta odja es live. Sta algen na kuartu banhu, ta odja es live. Sta algen na trabadju, ta odja es live. Sta algen ta konduzi, ta odja live. Sta algen ta kume, ta odja live. Sta algen ta kuzinha, ta odja live. Sta algen ta linpa kaza, ta odja live. Sta algen el ku se mudjer xintadu na kadera sufá, ta odja live. Nton Francisco Carvalho é un ómi intilijenti. Purki óra ki Francisco Carvalho ben Voz di Povu, el ta sta dentu di tilifoni di tudu kabuverdianu. Kel-li é un ómi di intilijénsia para alén di real. Pamodi Francisco krese djuntu ku povu. Ku kel un tilifoni li, Francisco ta txiga na bo, Abo na kuartu banhu, xintadu ta faze nisisidadi, ta odja Francisco na live. Francisco é un algen intilijenti. Francisco, abo ku bu mudjer detadu na kama ta diskansa, Francisco sta na tilifoni ta faze live na voz di povu ta papia ku nhos. Kel-li ki é pulítiku. Pulítika é ka kel ki sta la na asenbleia. Pulítika é ka kel ki sta la na jornal. Pulítika é ka kel ki sta la na tilivizon di Kabu Verdi. É ka kel-la, pô. Nos na stranjeru nu ka ta oi. Francisku ta sta déntu di bu tilifóni. Koza más inpurtanti atualmenti na un ser umanu kabuverdianu é tilifóni. Ten maridu ka ta dexa mudjer pega na tilifóni di sel, ten mudjer ka ta dexa maridu pega na se tilifóni. Si un des pega na tilifóni konpanheru é géra dentu di kaza. Francisco ta sagó na tilifóni di tudu dos. Pamodi ta ben vós di povu. Pamodi vós di povu é un kanal di povu. Eu é bensuadu pa Deus. Oji, N ba trabadju 5 óra. Nhos odja un situason. Djenti, nhos ka sabe kuzê ki N sa ta faze pa N sta li. N ba trabadju 5 óra palmanhan. N sai di trabadju 2 óra. N ba dealer di karu pa N kunpra karu. Na dealer, pamodi nha karu kebra, nhos sabe, ka? Djenti, é un monti di dinheru karu ki N sa kunpra. Pamodi N meste un karu hybrid, un karu ki ta ten bon proteson. Nton, ami N ba kunpra karu sen lokura. Nton N ten ki trabadja pa N pode sustenta mi ku nha mudjer, karu di família i tanbê di trabadju, pamodi mi N sa ta ben, nha nha arti sa ta ben spludi já, pamodi mi N sa ta ben kumesa o ataki tanbê ku trabadju di arti. Nton kuzê ki ta faze? N fika la, N sai, N txiga kaza gósi li, di 5 óra palmanhan ki N sai N txiga kaza 6 i tal, foi 13 óra fóra di kaza, ma N txiga kaza nha mudjer ku kumida na méza, N fla-l, nau, para. N ka sa ta kume inda, ami ku fómi, ah. N fla, N ka sa kume inda, N sa ta ben da nha povu satisfason. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? Nhos ta odja un algen, ki algen, ki kabuverdianu ki ten es foku, diterminason i konvikson? Purkê Francisco é un algen do séklu. Si é ka éra Francisco, Voz di Povu staba li ta papiaba otu asuntu. Pa mi tudu dia N ten ki da kuza. Mas Francisco ta konekta-nu. Anos nu ka sta na kanpanha, anos nu sa ta poi lánpida na menti di kabuverdianu pamodi dja surji un kabuverdianu na pulítiku ô na pulítika ki ta inporta ku bo. Francisco ta subi kama ta pensa na koitadu. Francisco ta subi kaza kama ta pensa na kes idozu ki ka ten kuartu banhu, ki ka ten kama, ki tetu sa ta txobi. Francisco é diferenti di ki tudu pulítiku di Kabu Verdi. Francisco é ka pulítiku. Es fla Francisco é pulítiku du anu. Francisco é ka pulítiku. Pur isu ki Francisco é ka pulítiku du anu. Francisco é o homem do século 21. Francisco ten 2 anu na mandatu. 2020 e 23 e 2024. 2022, 21 e 22, Francisco staba dentu di Covid, dentu di guerra di Rússia, Praia é populoso. Praia é ka, nhos obi li, Praia é ka São Filipe, Praia é ka Musteru, é ka Santa Catarina, é ka, é ka Sal Rei, é ka e Vila do Maio, É ka Tarrafal, é ka Somada, é ka Piku, é ka Órgãos, é ka Tarrafal, é ka Santa e Santa Catarina di Praia, é ka Paul, é ka Ribeira Grandi, é ka Mindelo. Praia ka kela nau. Praia ten mais di 200 mil populasãu. Nhos sabe un prizidenti dentu di Covid 19 ben du zeru pa el toma enposamentu di kapital dentu di Covid ki nunka el go e serba pulitiku. Francisco nunka no el na parlamentu, nunka no el Francisco na tilivizon ta fazi koizas di pulitika. Nunka nu é diputadu, nunka nu é. Francisco é ka PAICV ki faze Francisco. Francisco faze PAICV pa labanta. Porque Francisco panha tudu kes militanti ki ka ta ligadu. Francisco, kes ki sta dentu di praia, na praia prinsipalmenti, bu ta bai bu ta atxa un monti rabidanti ki ka tinha kondisons di pagaba ses senha pa dia. Francisco ilimina-l el pa el pode bende, pamodi ten dia bu ta bende, ten dia bu ka ta bende, bon bu ten ki paga senha 15 kontu mensal. Francisco poi koitadu algen di la di Monte Vermelho, algen di Ponta d'Água, algen di Txada Trás ta trabadja na Kâmara Munisipal di Praia. Kâmara Munisipal di Praia ta trabadjaba sô kopu leti. Sô fidju di nha ku nho. I koitadu ta entraba pa ladu, pa rua di prizidenti, pa ladu di kama. Francisco gosi kria ka ten entrada pa ladu, tudu algen ta entra na mesmu frenti. Ki ta entra pa frenti é so nho ku sinhor ku sinhá, ku nha, nho ku nha. Francisco, kanbra di Praia era kanbra di Kopliti. Gentis, N ta da nhos un lista di algen di Kopliti di Praia gosi li ki ta sta na kanbra. Francisco kóre ku moku, tudu es dizaparese. Pamodi ki koitadu ka pode sta dentu di kanbra? Nhos responde-m. Pamodi ki koitadu ki ten konhisimentu ka pode? Pamodi abo é la di kalbiseru ka pode ser vereador. Pamodi bo é la di Paiol ô di ô di ô di Lenkatxor bu ka pode bu ka pode ser vereador. Pa ser vereador bu ten ki mora na prédiu, bu ten ki mora na Prainha, na Palmarexu ô na Platô ô na lugaris ki é zonas más di nomi na Praia. Francisco kaba, Francisco ronba paredi ki koitadus ka ta tinha oportunidadi. Francisco faze e, e un, un gabinete di imigranti, nhos sabe na undi ki é pô-l? La Vila Nova. Pa imigranti pode ba Vila Nova. Pa imigranti pode ba realidadi. Ó, ku ta ba kel gabinete, bu ten ki anda, si, ó, bu ta bai na taxi, bu ten ki pasa pa bai la Vila Nova pa atxa kel gabinete. É ka pô-l na Kâmara Munisipal, é pô-l la fora di Praia, di Platô. Francisco foi disentralizason administrativu di Kâmara Munisipal. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? Disentralizason adiministrativu é kria várius gabineti na várius lugaris dentu di Praia, na Txada Santu Antóniu, na Vila Nova, ti na Son Fransisku, la Son i Son Martinhu Pikenu. Fransisku disentraliza Kanbra Munisipal. Pamodi sirvisu ten ki sta na kumunidadi, é ka la na platô nau. Un bês pa bu ba praia, bu ten ki toma banhu, bu ten ki bisti bazofu ku sapatu pa bu marka audiênsia pa bu pode txiga praia, pa bu txadu inda pa bu entra pa ladu. Gosi ten txeu kuza ku ka meste ba praia, bu ta trata-l na bu zona, na txeu zonas. Na dos anu di mandatu, kalbisera salkatruadu. Pamodi ki kalbisera ka pode alkatruadu? Pamodi ki Vila Nova ka pode alkatruadu? Pamodi ki São Filipe ka pode alkatruadu? Txada Tras ka pode ser alkatruadu? Txada... Pamodi ki ruas di koitadu, zonas di koitadu ka pode ten alkatron? Nhos responde. Nhos responde. Pamodi? Pamodi ki koitadu ka pode ten água na kaza? Ten un mudjer ki fla el nase nunka el odja agu na kaza di se mai, na tornera, nen kantu el ben ten se kaza. Dispôs di ki Francisco ser prizidenti di Kanbra, ki Francisco poi primeru bês ki oe tornera dentu se kaza, Pô, bo ka ta poi tornera si ka ten agu, evidenti ka si? Abo ka ta poi tornera na paredi si ka ten agu. E fla primeru bês ki oe tornera na kaza di sel ta sai agu é ku Francisco Carvalho. E fla kel-li e ta móre e ta bai kel na kabésa. Pamodi kel-li é maior koiza ki kontise na se vida. É un sonhu ki sta skesidu. I Francisco tene prugrama ki é di água para todos, kuartu banhu para todos, kaza para todos. Guvernu di MPD toma kaza para todos, kaza fika fitxadu 8 anu sen ningen moradu nel. Algen na baraka. Oscar ta manda ronba, Ulisses ta manda ronba kaza. Baraka, kaza nau, ta manda ronba baraka, ta poi mudjer, mai, pai, fidju, tudu, mudjer grandi, vovó. Mo, kuzê ki, djent, nhos obi, Francisco nunka ronba baraka, pamodi Francisco sabe ki baraka é ka baraka. Baraka é un paraízu pa kel algen ki ten baraka. Francisco faze-l rua ki ta ba pasa si kre sta na baraka. Ma komu ten prugrama di kaza para todos, tanbe ten kaza para todos. Francisco é un líder di menti di Cabo Verde. Francisco é un líder di luz di político, ma políticos di Cabo Verde dja sta tantu koruptu, dja sta tantu, dja es kultiva karakterístikas ki es ka ta konsigi odja Francisco komu un líder, es ta odja Francisco komu un adversáriu. Sima kel levianu di korpu di lixu, tanbe el se nomi ba fika korpu di lixu. Tudu pulítiku ki brinka ku Francisco ta fika ku nomi. N sa ta fla nhos klaru, Francisco fla e ta da bifana, e ta da perna galinha. Tudu algen trosa kel. Es faze uma leviandadi, ka sin? Pamodi nhos ta skese ki txeu algen vive na pobreza. Abo bifana na kel tempu ka tinha bifana. Perna galinha, tudu algen ka ta kumeba galinha. Kriolu é tão mizeriável, sima Janira fla. Janira fla kanja ku sopa. Ulisses, Olavo, tudu algen di MPD, nhos faze-l kontu novu. Bende pastel, Anhos é stúpidu propi man. Na Merka, ken ki ta bende pastel? Terra Terra ta bende bolu. E kunpra dos kaza. E ta bende bola. Ala Terra Terra, nhos sai-l tudu dia. Terra Terra tudu dia sa na. E ba Holanda, dja ba Fransa, dja ba Portugal, dja ba Luxemburgo, ba bende bola la Luxemburgo. McDonald, Dunkin Donuts, Wendy's, tudu es kes ki ta bende txeu pa kuzas dosi. McDonald ta bende kuzas dosi tanbe i Dunkin Donuts ta bende kes donit, so pa bende donit. Na Kabu Verdi, koitadu, pobri, mizeriavel, pulitiku ta da nhos mizeria, Janira ta fla pa bende pastel pamodi é un oportunidadi di bu ser indipendenti i di bu transforma bu vida. Anho nhos trosa ku Janira. Janira go é Janira kria se pai era ministru, se mai. Se éra profesora di liseu, Dona Ana. Ana Offer. Janira kria moda riku. Janira éra midjór alunu di liseu di Praia. Ami N ta lenbra Janira, bon, nu studa na mésmu épuka, sô ki el é más nova di ki mi. Janira da tudu alunu kapoti. Un minininha ku un intilijénsia fóra di séri. Nhos panha-l, nhos baze-l xuxadera. Anhos algen ki ten kapasidadi, nhos ta distrui. Bandidu ku ladron nhos ta nhos ta kolabora ku el. Pur isu ki Kabu Verdi ka tene avion, ka tene barku, ka tene trabadju, ka tene ospital, ka tene nada. Nu ka tene nada, Kabu Verdi ka tene nada. Kabu Verdi tene kuzê? Kabu Verdi é un fábrika di produzi prostituison i mizéria. Janira ben di família abastadu. Francisco ben di família koitadu. Ken ki traze Francisco? Janira Ofel Amada. Ki ia buska kel rapazinhu la Vila Nova. Ki ti algen di PICV ka kria pa Francisco. Fla Janira nau, kela nau. Janira odja algu nel. I Francisco ka skese di Janira. Francisco fla un koisa si, na kantu Francisco abri se kandidatura, Francisco é umildi, gente. Francisco fla sin, kel mudjer ki nhos sa ta odja la, Janira Ofel Amada, kantu e ba buskan, ningen ka konxe-m. Txeu algen ka kria pa el skodjeba mi. Gósi li N sta li, ael xintadu, kel tudu mundu li pa ben odja-m. É pamodi grasa Janira Ofre Ramada. Pur isu ki N ta fla Janira Ofre Ramada, bo bu traze Fransisku, gósi li é mumentu di nhos djunta kabesa pa mostra pamodi kel nova jerason di pulitiku pamodi bo ki traze Francisco nton bo bu ten ki sta no mesma ideolojia no mesma kaminhada purka bo kapasidadi intelijensia ki bu ten ami N ta odja mudjeris pobri feia gorda otu ki ka ten kondisons pamodi N sa ta papia ku bruteza ka sin Pa djent fla, ta fla Janira é feia, Janira é besta, Janira é burra, Janira advogada, Janira bom di dinheru, Janira kabelu kunpridu, bunita, alta, ta djuga basket. Spetakulu pikenu. Algen ta fla Janira é feia. Ago nton é feia ta fla feia en vez di mudjer inpudera konpanher? Nau, pamodi es é bandidu ki es kre. É pur isu ki N ta fla Janira, Janira, labanta, labanta bu finka pé na txon pamodi bu tene un líder djuntu ku bo. Janira Ofer Amada. Luís de Pina fla Cabo Verde sta trosa e ti di duenti mental di ki bira dodu. Eli, kuzê ki N sa fla Janira? Obrigadu Luís de Pina. E, e kuzê ki N sa fla Janira? Janira, bo ki traze Francisco, bo ki ten ki guenta la. Ku nhos Cabo Verde rumo a futuro. Zé Maria Neves é presidente da República. Mi N ka sa ta odja-l ta da apoiu pa Francisco. El sa ta da apoiu pa otu ladu. El N tene txeu informason. Ma gosi é ka óra di mi N traze kes informason li nau. N tene algen na Kabu Verdi ta txeka tudu movimentu. So pa N fla nhos un son. Es trabadju ki N sa ta faze é un trabadju di raís. Ago so ki é un trabadju di dentu pa fora. Purki imigranti sa ta simila mensajen. É pur isu ki nhos militantis di paicv, nhos ki é povinhu, nhos ta ser algen so ku Francisco Carvalho, Zé Maria Neves, nen Rui Semedo, nen nunhun pulítiku di Kabu Verdi ka txiga pontu ki Francisco txiga gosi li sen nunhun kubertura di paicv kantu el sta na Kanbra. Francisco da 4 anu na Kanbra, el so ta aguenta Ulisses Correia Silva. Gente, verdade é pa fla. Francisco ti e faze Zé Maria convite. Zé Maria Neves tem respeito pa kel jovem la. Francisco faze Zé Maria Neves convite pa ser e padrinho di luta kontra dengue. Nunka parse un pulítiku na Kabu Verdi da-u kel. Kel statutu di povu. Pamodi ki ta ten dengue é koitadu. Zé Maria Neves, lenbra ki bu mai éra enpregada. Abo é koitadu. Bu ben di koitadu. Francisco nes momentu li, pur isu ki N ta fla tudu militantis di PAICV, Gentis, nu pega riju es omi li, pamodi ku kel omi li nu ta bai ti fin di mundu. Ku kel omi li nu ta tra Kabu Verdi, ki nu ta poi Kabu Verdi para todos. Pur isu ki N sa fla nhos, es ileison interna dentru di PAICV é nhos ki é militanti ki debe trabadja sériu. I un koiza, nu ten ki ben fika riba di kurupson. Karker algen ki faze kurupson, ki trazedu prova ta mandadu pa vos di povu. Tudu algen ki ten tilifoni, kel-li mi ki sa ta faze, tudu algen ki ten tilifoni di PAICV ki é militanti, un karker movimentu ki nhos odja suspeitu, nhos filma, nhos faze fotu, nhos manda-m. Si nhos oia Zé Maria Neves, si nhos oia un karker kes grupinhu, un karker grupinhu, bo, mi N ten informason fundu di reunions ki sa ta surji. Es ka kre pa Kabu Verdi dizenvolve. José Maria Neves e pasaba ta pa es guvernu li, pa el distituiba es guvernu li, pa el koreba ku Ulisses, fazeba ileison antisipada, ma e ka ten kodjon. E ka ten kodjon. Porque Ulisses Correia Silva, di manera ki e mete país, di kela nu ka ta disejaba, gentis. Ulisses Correia Silva é pior político ki ia ben ki aparse na mundu di Cabo Verde. Ulisses Correia Silva é pior político ke ba skodje inda mas pior di kel pa la poi pa konkorre ku Francisco Corpo di Lixo. Agon sa xintadu ta spera si Ulisses si José Maria Neves bai ti promulga Corpo di Lixo embaixador gon ta odja go kenha bo é. Pamodi embaixador levianu nunka Cabo Verde tene. Kela nu ka kre. Pamodi kuzê ki ta kontese? Pulítiku mo Oscar. Oscar pirdi Kambra, Ulisses panha-l ba mete-l la na guvernador di BCA, BCV. Kel-li é sô na kabésa di Ulisses ki kel-la ta kebe. Un ómi ki povu ka kre. Gentis, kel-li é gravi própi. Un ómi ki povu ka kre. Nhos odja un situason. Un ómi ki povu ka kre, aí el ta panha-l, el ta pô-l guvernador di BC, BCV. Kabu Verdi é txokota propi. Un ómi ta koredu kel di kama, povu ta el ta pô-l. Ami N ka ta ntende modi ki menti di nos pulítiku é. Pur isu ki N ta fla pa Janira ka, Janira Ofre Lamada, Francisco Carvalho é o maior dupla ki sa ta ben surji dentu di PAICV. Nu kre odja Janira Ofre Lamada ta ben un dia pa live na Voz di Povo pa el ben papia tanbe. Purki Voz di Povo é di tudu. N konvida Rui Semedo, N ka tive feedback. N konvida Nuias na kanpanha, N ka tive feedback. N konvida X algen, ninhun des ka da feedback. I Francisco Manhan ta sta li. Nton, djentis, nu ten ki faze un trabadju na rais. Ka nu a flor no, na rais. Nu dexa-s es trabadja na flor ku fruta, pamodi é rais ki ta aguenta pé d'arvi. Kabuverdianus i kabuverdianas, menti di nhos gosi li é ka kel di 2020. Ami N ten serteza i N ta kridita na nhos kapasidadi. I militantis di PAICV, Ami N ta kridita totalmenti, 1000% na nhos kapasidadi di skolha kual ki é milhor pa bu fidju. Mi N ka ta fla pa PAICV, pa bu fidju. Purki nos nu ten ki dexa legacy, nu ten ki dexa kontinuidadi. Bu kre pa nu rigresa pa txikeru? Bu kre pa nu rigresa pa fosa? Bu kre pa nu rigresa pa mizéria más inda? Nhos responde-m, Si nhos kre mizéria. Sta na nhos mon. Anos nu sta li, ami N sta na Mérka. Militantis di PAICV, ami Francisco ka paga-m nun sentavu na kanpanha. Ningen. Pur isu ki N ta abri boka ku tudu puder. Ami, si Francisco faze un koiza mal tanbe, N ta, ami N ka ta purdua ninhun na nha live. Si bu faze mal, bu ten ki txomadu atenson. Nton, nhos ki é militanti, anho nhos ta atxa ki ami N sa ta apoia Francisco atoa? Pamodi Francisco é, é ka ningen. Ami nada é ka dan, nen é ka sa ta dan. Ami, nun, ami N ka ta trabadja na Kamba, ami N ka sta na Kabu Verdi, ami N ta vive na Mérka. Ala-m la ku monti prubléma, ami é na Mérka ki N ta sta. Ami N ta da alma, nha vida, nha nha spiritu pa nhos, purki ami N ta kridita ki anhos nhos ten kapasidadi di skolha gosi li. Anhos é ka kel militanti kantu Janira abandona. Anhos é ka kel militanti di a 5 o 6 anu atras. Anhos gosi li ku teknolojia, ku avansu di lives, ku es tudu informason, nhos ten asesu a ten nhos livri skolha. Ningen ka sa ta ba pô kuartu banhu dentu di bu kaza. Ningen ka sa ta ba djobe bu kumunidadi, bu família. Ningen, pamodi bu ten realidadi ki duranti 50 anu di indipendênsia, 35 anu di dimokrasia, bu zona fika kada vez más pior. Grasa a Francisco Carvalho ki dja ben labanta na 2 anu, purki kel otu 2 anu, 22 y 23 y 21 y 22 foi Covid 19, guerra di Rússia y krizi internasional. Francisco é 2023, 2024, nen 24 inda nu ka termina, ki Francisco kumesa trabadja. Nhos sa ta odja txeu transformason, purki sen dinheru, Francisco sen dinheru, sen nada, e, e futi-futi, e sai pa tudu kantu di mundu, e ba buska pa el traze. Ta fla kel é filhu pródigu. Francisco ben diáspora ba konvive ku italianu, ku olandês, ku merkanu, ku spanhol, ti Senegal dja faze akordu ku Kanbra di Dakar pa kon ki nos duenti, nos família ki sta na Kabu Verdi, bon é ka di Merka, di Merka nu ka sta na Dakar, ka sin? Di Dakar ki ta ben Merka, é ka di Merka ki ta bai Dakar. Anos nu sta li na, na Holanda, na Fransa, na tudu, ta luta pa nhos. Porque anos nu kre pa nhos kaza ten kondisons, pa nhos fidju ten futuru. Militantis di PAICV, si briu subi nhos na kabesa, Nhos ka pensa na futuru di nhos fidju? Na fin, é bandidu ku prostituta, ku bandi, ku drogadu, ku alkólatra. É un prubléma déntu di bu família. Pur isu ki N ta fla tudu algen pa nu djunta na un sô vós, ki é vós di Spiritu Santu, vós di Deus, vós di povu, vós di pesoas ki sta sufri pa nu transforma nos vida pa nu ser kada vez midjor. Ami N sta na Merka, ma ami moda nhos. Si anhos militanti di PAICV, si nhos ka sta dretu, ami N ka sta dretu. É ka pamodi N sta na Merka ki mi ki. Nau! Si abo bu ka sta dretu, ami N ka sta dretu. Pur isu ki N ta fla nhos tudu li, nhos é responsável. Agora ten mas un otu kiston, txa-m da mas un otu pasu. É kenha ki ta da Ulisses na txon? Rui Semedo nunka da Ulisses na txon. Nuias, kredu, Nuias el é di Fogo, é São Filipe é pikinoti. Ka ten nun pulítiku ki da Ulisses na txon. É só Francisco Carvalho ki é un ómi. Pur isu ki N ten ki fla a nhos muitu a sériu, mpd ka tene medu di paicv, mpd tene medu é di Francisco. Maioria kualifikada. Maioria kualifikada ta signifika ki projetu ta aprovadu sen konsentimentu di djentis di PA, di mpd. Pamodi es é un praga pa Kabu Verdi. Mpd é un disgrasia pa Kabu Verdi. Francisco Carvalho é kel omi ki nos tudu nu debe djunta. pa nu pô-l la di riba pamodi ku Francisco la di riba nos tudu nu ta di riba. Francisco konxe nos prubléma. Francisco é mininu di praia. Francisco dentu di praia ten algen di Brava, ten algen di Fogu, ten algen di Mai, ten algen di Sal, ten, nos tudu ten família dentu di praia. Abo sa ta ba panha un algen la di Stremu pa ben poi, la di Mai pa ben poi pa ben konkore? Kel é, djenti, é un kuza ki é klaru. Abo kenha ki ta aguenta Ulisses? Janira ka aguenta Ulisses. Dos anu PAICV toma dos derota ku Ulisses. Francisco entra na Câmara da, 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 Carlos, da, da Ulisses Correia, dos derota. Gosi li, ami N ta akredita ki militantis di PAICV Risponsabilidadi sta na nhos mon purki nhos ki ta skodje nhos lider, nhos ki ta vota nes ileison. Francisco na ileison dentru di PAICV se bai. Ami N ta akredita ki Francisco nu ten ki pintxa Francisco pa bai. Nos nu ta exiji, nu ta pidi, nu ta pidi pa Francisco sta na ileison dentru di PAICV. Ka Francisco pa bai entra kandidatura nau. Nos povu ki ta exiji pa Francisco. Pamodi ten ki kandidata pa milita pa pa lidiransa di PAICV. Purki ku Francisco nu ten lus na seu. Ku seu ker dizer sol. Ku Francisco nu ten agua na kaza. Ku Francisco nu ten trabadjus pa jovens. Ku Francisco nu ten barku ta ta barku ta bai ta ben. Francisco sem nada transforma praia nhos imagina go Francisco la di riba por isso ki nta fla es luta li na diaspora ka ten nunhun na Holanda França Espanha Portugal Cabo tudo kes diaspora ileison interna di PICV pa da barada u ki sa ben kontese Es kanpanha ki ta ben ser dentru di PAICV é ka di PAICV, é tudu kabuverdianu para todos. Nu ten ki djunta tudu pa nu insentiva kel partidu la purki PAICV ta labanta é ka ku Rui Semedo, é ka ku Nuias, é ka ku Francisco, é ka ku ningen nau, é ku nos. Si nos tudu povu nu djunta, nu odja kel líder, ah, kel líder, nos go nu ta pô la di riba. PICV ta subi la di riba. Si nhos krê odja mas un vitória, Francisco dja da Ulisses Correia 2 a 0. Ago nu krê go pa da-l 3 a 0, ma goleada. Nhos sabe kuzê ki é goleada? Úniku pulítiku N ta fla pulítiku, ma el é ka pulítiku, é más di ki pulítiku. Atualmenti ki pode rebenta ku MPD é Francisco Carvalho. Ka ten. E si Janira djunta, si Nuias djunta ku Francisco, si Rui Simedo djunta, si es tudu, es, kel-li, ami é kel-li ki N sa ta fla nhos. En vez di es pensa di es djunta pa PAICV solidifika, nau, ganánsia ta ben poi PAICV na prubléma. É ka lé ki sa traze PAICV prubléma. Agora, ovi zum zum ki es ka kre faze, es ka kre pa ten ileison dentu di PAICV. I dispôs dja es kumesa ta faze reunion. PAICV, Xa-m papia di nhos para N bira mi. PAICV é di povu. É Partidu Afrikanu Indipendênsia Kabu Verdi. Antis éra PAIGC, Partidu Afrikanu Indipendênsia Giné i Kabu Verdi. Kortadu rilason ku Giné, fika sô Kabu Verdi. Nton, pa ninhun kabuverdianu ka durmi, ka nosenta. Kada un di nos ki é ka militanti, anos é más txeu di ki PAICV más di 100 mil bes. Pa nos é milhon. Milhons di kabuverdianu. PSV é un, é un gotinha di agu. Es kanpanha li e ta ser mas pizadu di ki kanpanha autártika. Pa pulítikus di Kabu Verdi ntende ki é povu ki sta sima di tudu na dimokrasia. Primeira vez ki sa ta ten es movimentu li, movimentu di Kabu Verdi para todos. Es kanpanha di PAICV li. pa pa legislativu nau, kanpanha pa ileison interna é pilon di kanpanha. I ami N ta fla, kandidatu ki konkore ku Francisco Carvalho el ta toma goliada ki el ta banha ribera. Agora, bai bu a konkore, si bu kre konkore, muitu bon, é ben-vindu pamodi é dimokrasia. I un koiza inpurtanti, nu ka sa ta ben faze kanpanha pa nen briga nau. Nu ka sa ta ben fla nuias, pamodi dja nu e po nuias aranka, nuias dexa klaru ki si Rui Semedo ka sa avansa, el ta avansa. Nuias, kel-li ta bai pa nuias. Si Rui Semedo ka avansa, o el avansa o el dexa di avansa, se mandatu sta na fin, ten ki ten ileison internu. Abo, abo, abo i ka más di ki statutu di PICV, ka sin? Pa mi N tene statutu. N sa ta ben traze statutu pa tudu algen lé. N ta ben traze statutu pa tudu algen ser informadu. Ke, bu ka meste lé statutu interu, so kel parti inpurtantis di ileison internu, di militantis. Gosi nu nu ta involve na vida pulítiku, pamodi nos é kabuverdianu. Es kanal li é transformason i liberdadi di povu di Kabu Verdi. Li é ka PAICV, li é Kabu Verdi. Ma si é PAICV ki sa ta ba es ileison li, pamodi nu nu ka sa fadiga ku mpd. PAICV é un partidu, mosinhos da pa dodu, ma nhos ta ba ku tasa. Pamodi es trabadju ki nu sa ta ben faze, pamodi nu ka sa ben faze kanpanha pa dentru di mpd nau. Mpd si kre es poi ses mai, es poi ses pai, es poi ken ki es kre, es poi xines, es poi. Anos nu ka meste sabe di mpd. Anu nu meste sabe di PICB. Pamodi mpd dja bai. Mpd ningen ka krel. Mpd é pa ntera. Mpd é pa bota. Mpd dja sai di moda. Mpd era un bes. Mpd ka sta mas. Gosi nu ka kre sabe di mpd. Es tene un monti kuza. N tene un live pa mi N faze di avion ke sa ta poi. Nhos odja un situason li. Xa-m papia pa N ka ben kansa perde tenpu ku es. Ulisses Correia Silva é pior pulítiku du mundu ki N konxe na Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva dja torna ben ku stória di avion. Ago avion goi kuzê? Avion di un enpreza di Fransa ki sa ta vua pa turismu na Kabu Verdi. Ulisses, bo pensa li nha sa idiota mas em vezes di Ulisses traze TACV ta traze avion, eh, traze não, empresa di França ki ben voa pa Cabo Verde pa pode faze turismo ki dono di aeroporto é Vinci di França. Ami keli ta da graça próprio. Oi, oi. Políticos di Cabo Verde, ben ka sei undi ki kes políticos MPD sta dodu. Só pa mostra nhos un kuza, N tene la nha, N tene la tilifoni, N ta ben faze un post. Etiópia ta promove enpreza di Etiópia di aviason. Zimbabue ta apoia ses enpreza di aviason. Purtugal ta apoia i tap, enpreza di Purtugal. Amérka ta apoia i America Airlines ou Delta, enpreza di Mérka. Xina ta apoia China Airline. Japon ta apoia Japon Airline. Fransa ta apoia França Airline. Kabu Verdi ta apoia, ta, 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 ta apoia ou ta promove i TUI I kel otu mau ki txoma kel otu avion, kel ki ta vua pa poku algen. I jet, jet fly ka? Jet fly o modi? Jet, jet scream o jet fly? I gosi dja ben ku un empresa fransês. Ma Ulisses, anhos é idiota propi. Abo tudu país ta promove se empresa, abo ta kaba ku nos empresa, bu ta promove empresa di estranjeru. Pur isu ki MPD sta ndogadu. MPD pa ba bota na rotxa, pa poi na saku pa bota la. M, bandera di MPD kel partida pa pega pa nen ka pa bota, toka lumi, pa toka lumi pa ba bota sinza la na mar, pa ba dezaparese. Pamodi kuzê ki nu sa ta presiza? Nu presiza di un líder ku amor i karisma pa povu. EasyJet. Es faze uma publicidade, es ba recebedu na aeroporto. Nhos odja un loucura di un, di un governo. E ba recebe EasyJet ku festa na aeroporto internacional di Sal. Pamodi EasyJet bilhete é barato. Abo bilhete é barato, go. Nhos fala, bilhete é barato, go. Abo di, di cada, di cada maleta ou di cada bolsa ki bu leba extra, bu ta paga 200 euro. Abo kabuverdianu ta, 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 ta. Ta ta viaja ku muxila. MPD go dja MPD era un bes. MPD ka ten chance mas. Mas kuzê ki sa ben kontese ki rabenta ku MPD é Francisco ki ten es na txon. Nhos imajina si MPD si MPD ganhase São Filipe e ka tinha e ka staba ku uma mural no. Si mpd ganhá má e ka sa kuma mural no. Ma mpd ta preferia perdeba tudu kela pa el ganhá praia. Mos, si mpd ganhá praia era era loukura. Nhos sabe kuzê ki é praia? Pur isu ki N ta fla nhos, militantis di PAICV, maioria ta sta na praia. Maioria di militantis di PAICV ten ten konekson ku praia. Francisco é prizidenti di kanbra di Praia. Dja el da prova na 2 anu di trabadju, ma kel otu 2 anu é Covid 19 ku géra di Rúsia i krizi internasional. Bu ta ba da votu na kenha? Na algen di Mai? Na di di Bovista? Di Santa Katarina? Di Musteru? Di Tarrafal? Di Santa Krus? Abo é dodu? Ô di di Son Filipi? Abo bu sa ta ba da abo bu sa ta ba da apoiu a un algen ki ka konxedu na Kabu Verdi? Abo é ka bon di kabésa ô kuzê algen di PSB? Pamodi briu dja da nhos na kabésa. Abo, nhos odja li, abo é povu ki ta vota, é ka PSB ki ta vota nau. Nhos ta vota na interna, ma na votu na abo algen ki ka konxedu ku undi ki ta bai. Non, abo si ileison, nhos imajina, ileison é na 2026. Abo na un anu bu ta konsigi konxedu na Kabu Verdi? Gentis, nhos diskulpa-m, pamodi kel-li ka ta faze sentidu. Francisco dja dja invadi diáspora. Abo kenha ki konxe otu prizidenti? Abo ta bai na na Fransa bu ta pergunta-s, nhos fla nomi di prizidenti na na monti imigranti. Es ka sabe nen di kel zona mo ki é. E ka sabe nen kantu, e ka sabe nada di la. Praia, tudu algen sabe di praia. Tudu algen ten família na praia. Tudu algen ta munta avion, ta Kabu Verdi, ta pasa na praia. Modi? Aos apanha un algen la di la di kau ki ka nen Djetis, é pur isu ki N sa ta fla nhos muita un koisa muitu inpurtanti. Abo é di Maiu? No, ami é di Maiu, ma ami ami é di Praia. Ami nase na Senhora da Graça, ma ami é di Maiu, ma ami é di Praia. Ami é di Kabu Verdi. Ami tudu mundu konxe-m, ma ami N ta sta na live, ami é di diáspora tanbe. Ami más konxedu é li. Francisco N ka ta fla mi é más konxedu ki el. Talvês mi ku Francisco nu pode ser igual pamodi ami N ta sta na voz di povu, ami é voz di povu, ka sin? Má nhos obi un kuza li, ami é más konxedu di ki tudu prizidenti di Kánmara di Kabu Verdi, ménus Francisco. I ami N sta ku Francisco, i ami N sta apoia Francisco, i N sta traze Francisco pa voz di povu manhan. Nhos sta ta oia puder, puder di nhos. Djentis, é ka mi. Puder é nhos. Francisco si li nhos ka staba e ka ta binha. Pamodi Francisco kre sta djuntu ku povu. Francisco kre sta djuntu ku imigranti. Francisco ta kridita na imigranti komu putensia i guvernu di Kabu Verdi. Imigranti ki ta da kumida na mesa. Francisco é un gaju vizionáriu. Francisco ta ama imigranti, ta ama diáspora. Francisco ka ta ben, ka ta ben bla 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 bla. Francisco ta ama diáspora, ma e ben pa live na diáspora, na voz di povo. Francisco é único político ki ka da imi, diáspora costa. É ka diáspora di Merka não, tudo diáspora. Francisco pa Senegal, tudo cabo-verdiano junto nele. E pa França, tudo cabo-verdiano junto nele. E pa Holanda, tudo cabo-verdiano junto nele. Ami, kel dia ki Francisco ben Merka, Francisco sta na Merka, ami N sta ta viajaba, pamodi N ta sta na show. Ami N tinha agenda, ma mi ta faze agenda anual. Merkanu ta trabadja, bu ta faze inskrison é un anu. Por exemplo, nes fin di anu li, N kumesa faze inskrison pa 2025. Ka sin? Abo dja na veron, ami N ta tene nha ajenda tudu xeiu. Kantu Francisco ben atxa-m ta viaja, N sta la pa Cape Cod, la na Provincetown. Ami N ka ta pode larga lugar, kansa na otel, mora, bu ta ba mora la, ami N ta viaja tudu simana. I ami N ten konpromisu, é un enpreza, ka sin? Nhos imajina li, Francisco ben Emerest, Ami N ka sabia. Ami N sa viajaba. Un, un nha kolega di trabadju fla-m, Alex, ami nunka N gostaba di Francisco. Ma kantu N oja-l na Emerest, Ta papia ku nos. N fla mo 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 omi la ten paz dentru del. E fla e nbrasa Francisco, el nen ka ta apoiá Francisco. Ten un tanbe ki fla-m si, Alex, ami N tinha mau inpreson di Francisco. Dispos ki e ben live na bo, kel omi la merese respeito di tudu kabuverdianu. Djentis, nhos obi kel Kel kanal Voz di Povu li é un kanal di kabuverdianu, é voz di povu. Nhos odja, txeu algen ta faze kanal ta poi ses nomi. Ami N ka ta poi nha nomi. Ami N pode poba nha kanal Alex Time, Alex Show, Alex Évora, kili kila, mi N ka ta poi nha nomi. Nhos sabe pamodi N ka ta poi nha nomi? Pamodi é ka di meu, é di nhos. Kel prugrama li é di nhos. Txeu algen dja faze-m konviti pa N ba ses xou. Txeu algen, ami ten txeu algen ki ta konvida-m. Alex, ben faze un live ku mi, mo. Ben pa nha pájina. Ma djentis, ami N ka ten ténpu. Ami é fokadu na luta pa Kabu Verdi. Mi N ka tene ténpu pa txeu kuza. Abo, mi go, pa N dexa di ben sta konpromisu ku nha povu tudu dia, é di grasa. Ami é voluntáriu na TCV. Tudu es ta pagadu. So pa ten un ora na jornal. Ta pagadu tudu. Tudu dia ten un ora na jornal. Alex ta ten duas ora na live, Abel ta bai kuatu live, tres live na un dia. Nhos ta pagan. Guvernu ta pagan. N ten orsamentu. Mi ki ta gasta nha luz, mi ki ta gasta nha internet, N ta paga tudu kel mi ki ta paga. Djentis apertadu. N ta paga tanbe streamyard ora ki algen ki N ta faze live. N ta faze live tanbe streamyard. Nhos sa ta odja tudu kel mi ki ta paga. Tilifoni, tudu es. Nhos odja, abo pa bu ten kel-li, bu ten ki ten kontratu. Na undi ki N sta, N ta pode utilizal. Kel-li tanbe é un otu tilifoni. Na undi ki N bai, nhos odja ku se imaji tanbe. É tudu pagu ku kel tilifoni ki N sa faze live li. Nhos odja un kabuverdianu tudu dia ten algen ta fla Alex bo ka ta kansa? Abo li é pa kansa? Abo Cabral ba kansa na matu? Cabral ba luta pamodi e odja futuru. Ami N odja futuru, ami N odja bu puder, ami dja N odja bu putensialidadi. Ami dja N odja nos fidju di stranjeru ta txiga Kabu Verdi. Dja N odja primeru ministru di Kabu Verdi fidju o netu di diaspora. Gentis, N ta spera ki Deus ka ta xa-m more si ka N sta bedju pa N odja un fidju di imigranti ser prizidenti o primeru ministru di Kabu Verdi. Pa N fla sin, valeu a pena. Nos tudu. Pa mi N ta kridita ki diamanti, pitróliu i oru di Kabu Verdi i soldadu di Kabu Verdi é nos. É nos ki é fábrika di rikéza di Kabu Verdi. Rekursus umanu. N ka sa ta fla-u rekursus naturais, ki é mar, sol. N sa fla-u di rekursus umanu. Úniku kabuverdianu ki ta mete dinheru na Kabu Verdi é kabuverdianu, é, é imigra, é diáspora. Pamodi pulítikus ta tra dinheru di Kabu Verdi, es ta poi na Purtugal, es ta poi na Suísa. Pulítikus, abo kes algen ki ten dinheru na Kabu Verdi, ki é pulítikus, ki ta vive a kusta di Stadu di Kabu Verdi, pamodi es tudu es ta pagadu, ka? Es, es ta dadu kaza, Es ta dadu karu, es é es é es é maior disgrasa, es é pior di ki covid 19. Ti es vasina tudu algen di Kabu Verdi ku AstraZeneca ki foi un produtu levantadu na Europa pa ka da. Ulisses Correia Silva da mo ku algen AstraZeneca. Kel-li é un jenosídiu. Agora nu ta ben odja-l más pa frenti. Ami N ka kre poi ningen medu. Ami ami N tene medu di kel ki N odja ki sa ta ben. Oji more, onti more un mos di mai di ataki, vira si rapazinhu txiga more. Mos manda mensaji, nen ka kre papia na keli nau, pamodi pa N ka ben mistura, ka sin? E manda mensaji e fla, Alex, bu tinha razon. N fla-l, pamodi? Mi nen ka konxe-l, bu tinha razon, pamodi? Rapazinhu nobu. Ta ataki ka aplika i morre. E toma AstraZeneca. Kel é político ki nu tene. Gente, ka nhu xinti medu nau. Xa-m troka di tema pa ka fika kuzadu. Pur isu ki N krê fla nhos un koza li, anos imigranti, anos é ka sô manda bidon ku dinheru, ku karu ba faze kaza, ba faze paródia, ba ba ser juiz di festa. Anos é sô pa nu gasta na Kabu Verdi. Anos di Kabu Verdi nada ka ta ben pa nos. Ami N ta akredita ki nos nu ten di da Kabu Verdi kel ki es kel ki nu ka sunha, pamodi es korta-u rais, es korta-u aza. Korta ágia aza, bu oja si e ka ta móre. E ta entristese, pamodi azi avi ágia é pa sta na altura, pa el kasa, el é donu di es alturas. El ta perde puder. É moda un omi bira panuleru. É kenha ki ta djuda? É omi ki ta kore tras del, el ka sa kore tras di mudjer. Nhos diskulpa-m. É so un un vizon ki N tivi. Ami ami N ka kontra panuleru nau, ma ami N ka kre ser panuleru. Nhos diskulpa-m, gentis. Ami ami é un ami é matxu. Agora, kenha ki kre da se tras é ses prublema. Mi kela ka ten nada a ver, ami nka ta, ami nka ten nada a ver ku kuze ku ta faze. Mi nka kontra bo no. Bo, ago, ku N meten na nha kabesa pa mo, pa N fika, no, kela ka ta funsiona. Ku N pon na bu, na bu, na bu kategoria pamodi nos é dos algen diferenti. Nton ágia si, ágia ki ka ta vua é ka ágia. Pexi ki ka ta nada é ka pexi. Nton nos imigranti, anos é un ágia ki ka sa vua, anos é un pexi ki ka sa ta nada, anos é un omi ki bira mo panuleru. Ker dizer, envês di nu kóre tras di mudjer, nu sta kóre tras di omi. Ker dizer, nu ta manda bidon, manda karu, ba fai kaza, ba fai festa, ba fai roda, ba kel-li, ba kel-la. Anos é ka kel-li. Anos nu ten sérbru, anos nu ten, nu ten, nu ten anbison. Anu nu ten kapasidadi di nu invisti. Nton Francisco Carvalho é kel pulítiku ki ka nase dentu di partidu. Francisco é di PAICV, ma Francisco nunka toma ninhun kargu di korupson. É pur isu ki N ta fla nhos, atenson! É óra ka nhos dexa ningen, militantis di PICV, ka nhos dexa ningen para-u. Sima bu sta ta apoiaba Francisco duranti kanpanha di ileison na Praia, pa ka tomadu Praia para to i Praia para todos, pa mas festa toma kustu ki kustar, é kel mesma intensidadi ki nu ta mante na Francisco. Abo bu kre sai di ke, abo abo ku un bon barku ku un bon kuartel forti, ku un bon lider, bu sa ta muda di lider? Abo ka sta bon di kabesa? Abo ta dixi di kabalu pa bu ba munta, pa bu ba munta besta? Pamodi? Gentis, abo un guvernador di kapital, abo sa ta ba, bu sa ta fika ku kenha ku sa ta ba, kenha ku sa suporta? Nhos responde-m. Abo ka tene, so si bu ka tene kabesa. Militantis di PAICV, ami N sta li ta rabenta paredi, paredi na nhos menti, pamodi ami N ta kridita ki abo é más di ki kel ki bo ta pensa ma bo é. Abo ten puder. Tudu militanti PAICV ten puder más di ki líderis, purki nhos ki ta poi líder, é nhos ki ta vota na líder. É mo nos, nos tudu ten más puder di ki primeiro-ministru, ami N ten ma, no, ami N ten más puder di ki Zé Maria Neves, N ten más puder di ki Ulisses. Abo tanbe, si nu djunta nos tudu, nu ten puder. Nhos sabe pamodi? Pamodi mi N ka ta ganha. Nhos imajina, ami N ka ta pagadu, ami N ka votadu, ami ami é ka di guvernu, ami N ka ten orsamentu, ami N ka ten pulísia, ami N ka ten tribunal pa proteje-m, ami N ka ten, inda si ten na tribunal, N ka ten, N ka ten guarda-kosta. Nhos imajina, N ka ta pagadu kaza, N ka ta pagadu tilifoni, ami nada N ka ta pagadu. Mas, bu ta pô mi ku Ulisses ta papia, Ulisses propi bu ta pô-nu. Si N kontra mi ku Ulisses pa nu ten un dibati pa ba xinta, algen ta fla, ah, mundu ta bira kabesa baxu gosi li. E ka ta bai propi. Pamodi N ten ki fla-l dos kuza. Ami si Ulisses, si Ulisses ben tenta ben da pa dodu, sima bon, sima i, i korpu di lixu fla, Algen fla si, abo, abo é kolega di Ulisses? Nau, el ki é ka nha kolega. Ami é un, ami é un ativista ki ten segidor independentimenti di partidu. Partidu ta bai, el é ki sta fika. Nhos ta, nhos ta ntende puder, é sin ki é pa bu ser. Ami N ka ten PICV, N ka ten MPD pa difende nau. Ami é povu ki ta difende-m. Sabe pamodi? Pamodi mi sta djuntu ku povu. É sin ki é Francisco. Abo Ulisses, ora ki é tradu di puder, el ta, bu ka ta odjal nen na tilivizon. Alex ta sta li finkadu. Zé Maria Neves, óra ki tra di puder, nen bu ka ta odja-l más. Nhos ta lenbra kantu Zé Maria Neves perde, ka? Ke sai. Nhos odja Zé Maria Neves? Kredu. Nhos ka, nhos ka sta djuntu ku Alex li? É ka Alex ki ta sta djuntu ki nhos ta alimenta? É ka nos ki ta sta ta kóre, ta rabenta paredi, ta luta pa Kabu Verdi, ta luta pa menti di algen pa muda, pa imigranti ten puder? Pa imigranti ten statutu, pa imigranti ten ten enpreza na Kabu Verdi, pa nos fidju ser kabuverdianu, é ka nos ki ta sabe. Nton Francisco é kel omi, kel omi do futuru na prezenti. Francisco é omi do sékulu 21. Francisco é úniku pulítiku. Zé Maria Neves nunka lebanu Kabu Verdi. Ka tive pulítika di imigranti ku Zé Maria Neves. Carlos Veiga nunka tinha pulítika di imigranti. Nunka nu kriadu pulítika di diáspora. Ka izisti pulítika pa imigranti. Nen es ka ta persebe, es ka ta konprende, es ka ta ntende kuzê ki é un imigranti. Pamodi ka ten pulítika ki ta fasilita imigranti pa dizenvolve Kabu Verdi. Pulítika di imigranti, N ta da-u sô un izénplu pa bu ntende. Pulítika di imigranti ta fla sin, Ya, nu sa ta ben privatiza TACV. 50 pur sentu di ason ta bendedu na diáspora. Kel-li ki é pulítika di imigranti. Gentis, N krê odja nhos li sin, sô pa nhos oibi. Kel-li ki é ideolojia di Cabral. Tudu nhos ki sta li sin, nhos ka ta kria pa nu tinha un pulítiku pa fla sin, nu sa ta ben privatiza i TACV ki 50 pur sentu di ason ta bendedu na diáspora pa imigrantis kabuverdianu. Agora, kel otu 50 ta fazedu ku kuzê ki es kre. Nhos ka ta kunpraba TACV? Nu ka ta, ami, ami N ta investiba. Gentis, nen se pa N toma kreditu na banku, pa mi N ten banku ta da-m kreditu, ka sin? N ta toma kreditu na banku, N ta npista dinheru pa N kunpra ason di TACV. Pamodi kuzê ki ta kontise? Nu ta ten avion i tudu imigranti ta ba Kabu Verdi pamodi nu ta, nu, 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 nos é donu di enpreza, ka nu ta munta nos própi avion. Nos ki é donu, ka nos ki é klienti. Nos dinheru ta sirkula i nos família ta ten melhor kondisons. Má kuzê ki pulítiku faze? Es ba bende Lof Cylinder, es ba, es ba da best, best fly, kel, kel otu Binter. É, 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 é sô loucura. E mais loucura. Kel aeroporto di Cabo Verde la ki es faze pa 20, pamodi ki ka foi em ação ki imigranti ta podia investiba na kel e privatizason di aeroporto di Cabo Verde? Kel-li ki é política di imigranti. Gentis, Cabo Verde soluson sta na nos. É por isso ki N ta fla, Francisco Carvalho é nos. Abo é un Francisco Carvalho. Tudu militantis di PAICV, abo é un Cabo Verde para todos. Abo é un Praia para todos. É ka kila ku sta fazeba kanpanha pa el? Bu a faze kanpanha pa Nhu São Filipe, bu a faze kanpanha pa Musteru, bu a faze kanpanha pa kuza. Nu ka odja. Pamodi algen dentu di Praia, é maioria di populason é na Praia ki sta. Nton, tudu kes militanti di Praia moku di ilha di Santiagu interu, di Kabu Verdi interu, imigranti interu, kes militantis na Holanda, na Fransa, na Inglaterra, na Suísa, na Suésia, na Alemanha, na undi ki for, na Portugal, na Mérka, na tudu kau, na Brazil, tudu militanti di PAICV debe apusta na un pulítiku, un líder, un ómi onéstu, un jóven, un ómi ki é ka puteru, ki é ka drogadu, ki é ka mokeru, ki é ka ten nómi di bandidu, di koruptu, ki ta sta sô na manipulason. É Francisco Carvalho. Pur isu ki N ta fla nhos, Francisco dja invadi kurason di kabuverdianu. I mpd ten medu di Francisco. Es ta txoma Francisco Txiku. Ok, Txiku. Ma es ten medu Txiku dje. Ma Txiku dje faze kuza. Bo tudu algen ki txoma Txiku gosi tene puder. Ma Txiku ta fladu makaku, ka sin? Makakinhu, Txiku. Txiku, Txiku, Txiku. Di xuxaderu. Gosi Txiku dje bira nhu rei. Francisco fla si, ami es ta txoma-m di Txiku. Ami é Txiku, pontu. Ma li. Li ki é tudu. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Dja N faze nha promesa, agora N tene fomi. Xa-m ba kume. Gentis, nha mudjer sta xintadu e oji N poi, e onti N poi nha mudjer kuzinha pa mi. Bo ta kuzinha di otu manera. Ami N ta trabadja na kumida, mi é formadu na kumida. Ma oji N ta da txoma na kaminhu di kaza, nhos prende un kuza li. Ami N ta trabadja na kuzinha, ami é un, ami é un chef. Nhos sabe ka? N ten formason propi, dokumentadu, ku lisensa. Nton, nha mudjer sai kuma mi N ta kuzinha, mi N ta kuzinha propi, sériu. Nton nha mudjer fla, N txoma-l, N fla-l, Onti N kume bu kumida staba rei di sábi. Favor, N sta na kaminhu kuzinha-m. Mo é kontenti, é merkana, se é ka kriola. Nu ten ki ama nos mudjer, nu ten ki da nos mudjer konfortu, amor, karinhu. Ómens kriolu, bu mudjer é un Francisco Carvalho, el ki ta pô kumida na méza, el ki ta bate-u, el ki ta liza-u, el ki ta kuida di mininu, el ki ta linpa kaza. Mudjer kabuverdianu é diferenti ku merkana, nha mudjer é merkana. Kualidadi ki nhos ten é únik, é kultural. Nhos, nhos ta, nhos ta móre pa nhos kaza ser tratadu pa nhos. É sin ki nhos inxinadu. Nton, pur isu ki N ta fla kada un di nhos ki é mai di fidju, ki otu ki nen maridu ô nen pai ka ta da kumida, ki bu ta rakatxa, bu ta luta pa bu fidju ser ómi da manhan, é ku Francisco Carvalho. Bo ki é militanti, é ku Francisco Carvalho. Nu ten ki invadi menti di kes pulítiku ki pensa pamodi es ki é líder di Kabu Verdi. Nau! Líder é nos tudu ki kre ben di Kabu Verdi. Agora go nu ten un omi spesial ki é Francisco Carvalho. Ki omi ki ta manda nhos beju ma mi N ka panuleru. N ta torna fla nhos ami N ka panuleru. I love you so much guys. Francisco Carvalho, um Cabo Verde para todos. Oji dia dja sta konkluídu. Txeu algen dja fika kontenti pamodi ta xinta ta spera. Ma un mos fika ta spera-m. E fla ki N spera, N sta riba kama ta spera pa un bu live, el sta na Holanda. E fla N durmi kantu e labanta e atxa live dja kaba, e sai di kabesa. E ba odja live tudu di novu madrugada. Kel-li é maior propi. Kel-li é Es kanal li, es kanal li tene algen tudu dia, tudu dia N ten ki spera pa N odja. Bu sabe pamodi? Pamodi es sta dentru di bo. É bo ki sta li ta papia. É ka mi nau. Anos é un só, un só povu, un só nason, indivizível. Ok? Un beju grandi, txau, txau, Deus ku nos, txau.